Емжез таурдың екінші қабатында Марғыт бағалы бұйымдар түкеніне жаңадан асыл бұйымдар келгенін қабарлаймыз. Марғыт бағалы бұйымдар түкенінде барлық түрлі әшекейлі ұтсаяқ, асыл таста сырға, жүзік, лезік, қолсағат, қош жүзік алқалардан таңдау жасауыңызға болады. Және алтын, күміс, монет сияқты асыл тасты бұйымдардан кейін көлемде ерлер мен әйелдерге арналған әшекей бұйымдарына таңдау көп. Марғыт бағалы бұйымдар түкенінде монет бағасын 45%, күміс бұйымдарды 50%-ға дейінгі жеңілдік термен сатып жатырмыз. Сондай ақ сіз смартфоныңыздағы Езел батырмасы арқылы несие мен алуыңызға да болады. Тұтынушыларға сенімді де сапалы қызмет көрсететін Марғыт дүкені. Байланыс телефоны 95 13 66 61. Мекенжайымыз Емжез Тауыр ғимаратының екінші қабатында орналасқан Марғыт бағалы бұйымдар дүкені.